Deni Gvray dvbùshv̀ng mòngkà taqkèní pvlacè nònggùn lushìlv́m cv̀mcìrì taq nø Luka lèga 7 tut 31 ciq kèní 35 ciq vdòng taq Farishirì svng gùngkéòe. Vrá vkàngpèí wedø íni ya mvril cèrì svng ngàí kapà nvng shvbonglv́m í ma? Angmaq nø kadø vshv́me ma? Angmaq nø gvttø̀mø rung taq sórí angmaq nø angmaq mvrin ke nø nøngmaqí namaq dvpvt bishun mvtnaì we namaq lemèlv̀mnøng. Namaq dvpvt rv̀ngshvng waì nìgø namaq lemè ngǿnøng nø wa vlv̄n we cv̀mrérì dø vshv́me. Kadø íe wani tìløp Yohan nø zidòng gø màvl bìmtì gø màaqshaq dì ráì nìnø namaqí ang nø cáng zv́ngshìe èwànønge. Vsvng angcè pè nø vm nø aq nø dì daqì nìnø angmaqí ang svng v́mpà nvng bìmtì mvlá pè kuya gúnrì nvng mvrà vlrì rv̀mnvng pè èvlnønge. Iwe Gvray zitnøt nø vdu vbóng lòng iwe zitnøt angcèrì í wa dvtan lú ngòe a lòe. Vsvngrì taq nøt mvcø̀n angpv̀npv̀n vl we taq màbóng we vtōshì tvrà cíngrv́r nøt rì màbóng we í nø bv̀nlì bv̀ncí taq ínìgø vsvng mv̀ngpòng mvdòrì dvhø̀ taq ínìgø shvrv́m shvráshìlv́m wa we tvrà nø yak we tvrà tiq lòng gø íe. Yesu Kristu vbat taqø gø Farishirì taqkèní Yesu svng ang dang dang kèní cipláò we tvrà rì yv́ng lúnshìe. Nøngmaqò lvpat tvrà taq nøtcun dvtøpshìlv́m tvrà rì gvzà ni vl we íe. Vsvng rìí rv̀ngshvng èwà lú ngì vrv̀m ngǿlv́m gø mø̀í, bishun mvna nì vrv̀m gø lv̀mlv́m wa gø mø̀í lòng. Inìgø Gvray ang nvng cing we døngman we tvrà rì nvng cing we tvrà rì taq nø vtōshì lún we nøt mvcø̀n rì zv́ngshìlv́m dvzaqshì rà lòng we gø íe. Ngà nøt mvwvng rvt vjú røt mvwvngshø̀ng, ngà nøt mvwvng rvt alu mvzvngshø̀ng wa nø vdè nøt svng wa cv́nshàì we í nìnø Gvray nvng vcvr lú ngì we í nø chutchv́ng we tvrà nvng gø vcvr bǿìe. Gvrayí nø nøngmaq kaq svng kadøwa cúnshì dvzv́r mvyǿe ma. Dvshà mvhøtlv́m mvshv́mhoq tvrà ku, vdá mvgv̀m we tvrà ku, Gvray bv̀nlì tvrà ku, sholaq lvpat tiq lòng ku mø̀í ni cv̀mré tiq gǿò lvpat tvrà ku kèní shvngøt dvtú we íe. Wervtnø Gvray ang kaq svng cv́m vtvng we tvrà taq gø èlánøng, vháng vtvng we tvrà kèní gø èlánøng, vdá mvgv̀m we jórnònggùn tvrà kèní gø èlánøng, cǿm vnǿn we krvtsǿm tvrà kèní gø la lúnlv́m dvzaqshàí wvng nø dèníò mòngkà taqkèní dvshat mvyøng we íe.